Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 6 tarík, 6 mac, 2024 Ingrazi tarík, Brihospotibár, rait 10ta 40. Bordarottún, Myanmarottún goru, muúic oboido bábe fosar gorér, naikkun siri, tombru, gundum, hé, bibinno dhalattún, bibinno zagattún goru fosar gorér. Toh goru ín fosar hone gorér, toh analysis goró. Arkanottún, bibinno zagattún, Rasidong upozela, Busidong upozela, bibinno zagattún, Mondu upozelattún goru ókkol, Rohingyar goru ókkol, Rohingyar farattú ucced gorí félaiye Arkan Army. Ibáre cóhita goijjé de RSO zibá asé gorí fibáiye. Aziya ítara cóhita gorár karone Arkan Army Rohingyar zun sompot ókkol asé, goru, muúic, sagol, Arkan Army ye loiye, loiyóre, ibá RSO re hand over gorí RSO r maiddome Bangladecor mazé surafote dhukar. Endilla already ohór ohór goru muúic Bangladec border guard BGB r hañsé zoddo asé, endilla ami hísabe bikiri gorér, onora hoit faro. Somoi somoi Gosdoniya bazaror mazé dhake, somoi somoi Naikkun Siri bazarot dhake, nilam de. Ín beggín e RSO sontras dhahait zun asé, un oinno bábe, oinno hole koucole fargarar, ettún BGB r hátor mazé dóra háile mottor RSO r un cú nodi tara far mazé dhuki zagói. Onora hoit faro border mazé hon asé, RSO dhahait zibá asé ibá. Ítara ekmatro planning óilde ki, oboido bebsa, beboido bebsa tarai goríbo, ar honikka táki no faribó. Hono Rohingya songothon, hono party táki no faribó, tarar master planning. Itarar ham óilde ki, yaba óite cúru gorí, ice óite cúru gorí, goru, muúic, bibinno kissú itara Myanmarottún oboido bábe fosar gorí Rohingyar young generation nosto gorí félar, Bangladecor young generation nosto gorí félar, Bangladecor focáconore nosto gorí félar. Bangladec sorkaror zaga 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 setting ói zargói, incállah samne onora dekíba. RSO hódiba hon obosta ódiyan. Ókkol hókkani ulamaye keram ókkol, bála bála manúic ókkolor obicap RSO hódibar uore asé. RSO hódiba bortoman ibá dhahait, dhahait group, ibá Rohingyar hono songothon no, Rohingyalla hono hañsé no goríbo. Itara Rohingyalla hañsé goríbo hoi nam diyóre, itara ki gorédde? Oboido bebsa ókkol gorédde. Hono sondeho nai. Aijja zodi Rohingyalla hañs goittó, Arkan Army eéngorí dhala bábe gonohottá goijjé dé, Busidongor mazé, bibinno zagar mazé Rohingyare genocide goijjé dé re, zodi RSO ibá zodi Rohingyalla attorokkálla uiththé dóile, Rohingyalla bála gorí bála uiththé dóile, aijja mokoddomar mazé mukabela gorí Rohingyar mozolumor fañsé tíaito, aijja tíaito bóli RSO hódibar successful goráito yó, aijja Rohingya koume dekíto. Aijja mokoddomar mazé sát diyóre Rohingyare zebábe genocide gorón asé, mokoddomar mazé miliyóre goijjé, RSO hódiba gúm zai táikke. RSO hódiba Mir Jafor, RSO hódiba zatiyo beiman, RSO zara porichalona komiti zara asé, guide gorér, RSO r political leader zibá asé, Kokoling, ite ek nombor dhahait, ite bura dhahait, IFI dhahait. RSO r fokkóttu kessú dece bidece galbas ókkol, campus biyari, itarare aine aotai aníyore oboicco sasti diya zaibo, e somosto galbas ín ókkol, dhahait ín ókkol. RSO hódiba dhahait gorédde yián, Rohingya koumore dhuka dedde yián, yar age Bangladec sorkar no buzé, ehón buzér, ehón hoit fare. RSO mani bodmac, RSO mani dhahait, házar házar foman asé. Onora hoit fare to asé mozolum Rohingya, Rohingya córnarti kemfor mazé RSO r fuainde ostro dóri rape goijjé, zena goijjé, zamai ókkol bidec asé, itarar family mazé dhuki aijja maiyafuain ínore ostro dóri dóri zena goijjé, onora hoi fare de hotá. Obhijanor nam di, giyan nam di, ratiya zaiyóre rape zena gorér. Ohóroho sóbi bari, video bari añárar hañsé asé. Sutorang mozolum Rohingya Allar hañsé dua goró. Onora RSO dhahait ókkole ki oboido ókkol gorér ín tottó songróho gorí onora rakó. Onora añárare diba, incállah añára zagat foóñsai diyum. Acá gorí aññí yián onorar hañsé request gorí, maddar gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.